Siemanko, witam was wszystkich w nowym odcinku. Dzisiaj będzie mój bike check. Wczoraj kupiłem nowy rower, jak widać Cube Stero 170 SL, 29 cali koła. Dobra, to pierwsza rzecz, co będziemy gadać, to o moich amortyzatorach. Z przodu mam Foxa 36 Performance, mam 170 skoku z przodu i z tyłu. Z tyłu skoku z przodu i z tyłu. Z tyłu mam Foxa DPX2. Dobra, to teraz zapomniałem wam powiedzieć, jakie mam opony, to właśnie teraz już wam powiem. Z tyłu mam Minionka DHF, Maxxis Minion DHF 2.4, a z przodu mam Maxxisa Assegai, mówi się, 2.5. No i to. Mam dropper posta Cube'a 150 mm. To jest 29 cali koła, jak mówiłem. Ma Cube'a koła Evolution A30. Możecie nawet sobie posłuchać, piasta nawet jest głośna. I co jeszcze mogę z wami pogadać? Ten model to jest 2020 Cube 170 SL Race 29. Mam jeszcze gripy Cube'a. Bardzo rzeczy na tym rowerze jest stock, ale naprawdę bardzo dobry rower jest. Mam Race Face'a, mostek i kierownicę. Co jeszcze mogę z wami powiedzieć? Mógłbym wam powiedzieć to, że nawet nie jest już taki ciężki, ma 14,200 kg waży. 14,2 kg mógłbym powiedzieć. Z aluminium jest ten rower naprawdę bardzo fajny. Pierwsze rzeczy, co mówię, co nie lubię, może być ten, że dropper może być troszeczkę za duży. Bo na przykład najgorszy nam trochę wysoki jest i nawet nie mam za bardzo balansu. Na przykład może go zrobić na przykład na 125, to byłoby dobrze, na 150, a na przykład do takich riderów są na przykład wyżsi ode mnie, na przykład nie wiem, ja jestem 170 parę centymetrów. Do takich wyższych riderów to jest jeszcze rozmiar L. I naprawdę ten rower jest bardzo fajny. Teraz wam będę pokazywał wszystko po mału. To zobaczymy się za chwilę. O! Prawie tam byłaby gleba. Mi noga spadła. Jak coś to po nim przejadę, no.